Wéh, Sang Arya Yudistira. Uduh Déwa, Déwa Sang Arya Yudistira Déwa. Tan yogya dahat ikang darma, yén nucaraken ta ring ulun. Iwang pisan pamargané ané baosang I Déwa marep ring titiang. Akasya. Apan ikang darma ngarania. Sawiréh sané kabaos patut. Dadi ikang jalu sasiki, aku istriné. Wantah anak lanang adiri madué istri akéh. Kunang ikang istri sasiki, makuéh jaluné. Sakéwanten anak istri adiri madué suami akéh. Tan yogya ika. Punika sané nénten dados. Apan prasida loka wiruda. Sangkaning punika sané nénten manut ring drestani. Mangkana kramane. Sakadi asapunika pamargannyané. Ayuda Sang Arya, gumawiakenang darma. Sampunang I Déwa nglaksanayang sané kabaos nénten patut punika. Sadnya aji Maharaja Drupada. Singgih Ratu, Ratu Sang Maharaja Drupada. Atianta méwah Sang Hyang Darma ngaranira. Kalintang méwah sané kabaos patut punika. Tan kawenang linaksanan luir nira. Nénten prasida makasami punika kalaksanayang. Natan hana juga luir cita sang ulun matrah piuning darma. Samaliha Nénten wénten manah titiang angan matra pacang mamanah ring pamargi sané nénten patut punika. Kaka Bima. Uduh Beli, Beli Sang Bima Séna. Agung raku kesaktin ikang raksasa Hidimba. Kalangkung-langkung kocap kesaktianipun I Raksasa Hidimba. Ayu ta Kaka Pramada, ri lekas nia ring palagan. Sampunang Beli ampah ring panangkebipun irika ring payudan. Mangkana yan angel rahadian marariana sakareng. Sapunika taler yening rumasa anggan Beliné nesu, durusang Beli marariana jebos. Ngulun lawan niwasika paprek. Bang Hyang titiang sané ngarepin mesehin magubeg saling cager. Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Asapunika pamilet nomor undi kalih sampun.